Thagat eshei 38 He Jehovah aina nangonda changjari aibu kaidongaidassu ikaiba nanghanbiganu nahakki dharma chenbagi mapana aibu kanbiyu nahakki nakong aingonda septhabiyu aibu thunamak kanbiyu nahak aigi thupsafam nungjau oibiyu aibu kanbinaba lanban oibiyu maramdi nahak aigi nungjau amasung lanbanni maram aduna nahakki minggidamak aibu singbiyu amasung lamjingbiyu aigidamak makhoina lona thakhraba lang adudagi aibu singthokpiyu maramdi nahak aigi panganni nahakki khutta aigi thawai sinajari he Jehovah achumbagi isor nahak aibu handokpire kanadaba lai murti latliba makhoi adu aina yengthi adubu aidi Jehovah da thajai nahakki lengdraba nungsiba aduda aina haraugani amasung nungaigani maramdi nahakna aigi awa ana ubire nahakna aigi thawaigi awa anang khangbire nahakna aibu yeknabagi khutta sinabide nahakna aigi phongbu apakba mafam amada lephanbire he Jehovah aingonda chanbiyu maramdi ai awabada tare awabana aigi mit usilaktre aigi thawai amasung hakchang sonjillakle maramdi pukningwana aigi punsi lele aduga aina naheduna sahi kaya lele aigi ayol arangi maramna aigi pangan sonthare aigi sarusing sole aigi yeknaba pumnamaki marakta aibu sainafam oire thoidokna aigi yumlonnabasingi marakta aigi khangnabasingi kifam oire mapanda aibu ubasingna aingondagi lapna chenkhre siraba mi amagumna aibu makhoigi ningsingbagi wangmada thamkhre ai asi kairaba patra amagumna oire maramdi mi ayambana mithingai ngangba aina tare akibana maigai khudingda lei makhoina aigi mayokta punna wa tanaringaida makhoina aigi thawai launaba khujin thaurang tawkhre adubu he Jehovah aina di nangonda thajare aina haiki nahakti aigi esorni aigi matam asi nahakki khutta lei aigi yeknabasingi khuttagi amasung aibu tanaribasing adudagi aibu kanbiyu nahakki maithongna nanaigi thakta nganbiyu nahakki lengdraba nungsibagi mapana aibu kanbiyu he Jehovah aibu ikaiba nanghanbiganu maramdi aina nahakpu kaujare fattaba misingna ikaiba nangsanu makhoina khamnung leibakta tuminna leisanu napan tauna amasung usittana dharma senbasingi mayokta thina ngangba minamba simban tuminna lehanbiyu o mahakpu ikai khumnana kiba makhoigidamak nahakna lottuna thamliba nahakki afaba kayada chawkhraba masi nangonda changjariba makhoi adugidamak migi machanipasinggi mamangda nahakna thaurang tawbi nahakki leifamda nahakna makhoibu misingi sarowdagi lottuna thamgani khatna chainaganba misingi leitondagi nahakna makhoibu pothafamda lottuna thamgani Jehovah bu thagatlu maramdi mahakki hainingai leitaba lengdraba nungsiba langoi challaba sahar amada mahakna aingonda utpire aina tahana haiki nahakki mangdagi aibu lauthokpire aina nangonda kaujabada tasengnamak aigi nonjabagi khonjen nahakna tabire he isor ningba mahakki mi punamak Jehovah bu nungsiyu maramdi thajaba yaba makhoi adu Jehovah na ngak senbi napan tawbasingbu matik chana laman khumbi Jehovah da asa tawjariba nakhoi punamak thauna phau amasung nakhoigi thamoi kankhatlu